Engka anggota pura makkutana, "Ustaz, tongeng saya de' wassempajang, tapi makanja' mo sipakku." Ada ku jolo-jolo. Iyaro pe tauwe narekko isuroi natia, makanja' sipa' ga? Ibu, ko tasuro anakta lo massele gallong atau melli tabung, na de' nalao, makanja' sipa' ga? Taseng. De'. Tomatoatta lagi pasuro. Ketua panitiata pasuro, amureta pasuro, to mapparentata pasuro, gurutta pasuro, na de' nipigau madorakaki. Apalagi narekko Puang Allah Ta'ala pasuro. Nasaba itu sempajang lima wettu Puang Allah Ta'ala pasuro. Jadi, de'pa tu pe namakanja sipa' senna tauwe narekko de'pa nassempajang lima wettu, magai isuri natia. Tanawa-nawai gere. Engka to makkeda, "Ustaz, ampa iya nasa de' wassempajang, ampa iya de'pa wassempajang, de'pi gaga pangollie." Ada ku pangolli aga tatajang. Hi, de'ga pe tu nassonne ko masigi, "Hayya 'alas shalah, hayya 'alas shalah." Pangolli sempajang itu. Hi, pangolli aga tatajang lakkalimau. Hi, yolo ammani lakkalimau, molliki ne pangolli sempajangnge. Yoli ammani malaikat Israil, molliki ne pangolli sempajangnge. Jadi itu pabbangnge ko masigi, pangolli sempajang itu. Sitongenna pabbangnge secara lahiriah, pabbangnge bang, tapi secara hakikat Puang Allah Ta'ala molliki itu. Maka de'pa tu pale, de'pa pe namakanja sipa' te narekko de'pa napigau sempajangnge, pa isuri natia.